Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo. Mapoyamba naye mitu yake. Akuluakulu a Democratic Progressive Party DPP ayankhulapo pa zakusowekera kwa mwambo komanso mgwirizano kumene ati kwakula mchipanichi. Boma lati ntchito yosamutsa Malawi amene akuthawa ziwawa mdziko la South Africa itha lachitatu sabata ino. Ndipo munkhani zina ana opitirira 520,000 mboma la Blantyre alandira katemera wa polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu Februwale chaka chino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Democratic Progressive Party DPP ayankhulapo pa zakusowekera kwa mwambo komanso mgwirizano kumene ati kwakula mchipanichi. Akuluakulu a chipanichi anatengerapo mwayi pa msonkhano umene anali nawo mu mzinda wa Blantyre ndi atsogoleri ochokera m'maboma mchigawo chakumwera podzudzula atsogoleri ena amene ati amakonda kuchititsa misonkhano kapena zochitika zina osatsatira ndondomeko zoyenera. Isaac Salima akufotokoza. Msonkhano unabweretsa pamodzi atsogoleri a chipanichi monga wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka, mlembi wamkulu a Peter Mukhito, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Nchacha, komanso gavanala wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomerangwira. Anthu onsewa mukuyankhula kwawo adagwirizana pa mawu amodzi odzudzula atsogoleri ena amene sakumatsatira njira zoyenerera akamachititsa misonkhano yawo komanso zochitika zina m'madera. Anthuwa adaloza chala atsogoleriwa kamba kobweretsa kugawikana mchipanichi pomakhazikitsa magawo ena utsogoleri ndi kusamamvera atsogoleri oyenerera. Amukhito adati mtsogoleri wa chipanichi ndapita muthalika kotero kuti aliyense akuyenera kumvera komanso kusatira atsogoleri ena amene ali m'maudindo. Tinatero kuti kuchipani kwathu timalemekeza malamulo komanso ma structures onse amene anakhazikitsidwa. Tikayang'ana hierarchy ya kuchipani timakhandira a president mmodzi komanso tili ma vice president 4 malinga ndi zigawo political regions metinazo. Tikachoka pamenepo ndiye tili ndi akuluakulu ena ife aba secretary general tili momwe mu Central Executive Committee. Apart from that timakhaso timati National Governing Council bungwe lalikulu limene mayendetsa chipani. Tikachoka apo timakhandi ku region komanso saiwala kuma district ma constituencies. So timafuna kuti tiwauze anthu chifukwa nthawi zambiri anthu amangothamangira chilichonse. Discipline yathu timanena kuti ngati munthu ukuchoka kukachititsa msonkhano ku region ina iliyonse uyenera kudzera ku usogoleri wa ku region kumeneko. So chimene tinabwera kwambiri ndi kuwakumbutsa kuti chipanichi kuti chiyende bwino nkofunika kuti tisunge bata ndi mtendere. Ndipo mawu awo a Mwanamveka adati nkuyenerera kuti mchipanimo mukhale mgwirizano kuti chipanichi chipitirirabe kulamulira dziko lino. Koma kuti chipani chathu chipitirire chisogolo kuti zachoke zafike mpaka 2080 ndikuti kufunika ife mgwirizano. Ndio uthenga wanga kwambiri ndi wa mgwirizano. Nchifukwa ujani lero tili meeting mutu wake ndi mgwirizano. Timange chipani. Komanso atina kuti tisalovomere kufa pala anthu ena amene afuna kuti mwina ife tigawikane ngati chipani komanso ngati region. Mapempha apa kuti tisavomere kuti wina atigawe. Chifukwa president wathu ndi Professor Athapita Mutharika ndi president mozi ukhayo. Ere pala anthu ena amene president wathu anapasa maudindo. Ine ndemwe anandipasa udindo. Ena ayiwala kuti kodi udindo anapasa ni ndani. Mawu atsogoleriwa akuza pamene pakhala pakumveka malipoti akuti mchipanimu muli kusagwirizana pamene atsogoleri ena akuti akudzikonzekera okha pokonzekera chisankho chimene chidzachitike mchaka cha 2030. Koma mukuyankhula kwawo atsogoleriwa sadatchule mayina anthu amene akumachita izi ponena kuti akapitiriza kutero adzawatchula mayina mtsogolomu. Pothirapo ndemanga pa nkhaniyi kaswiri pa nkhani za ndale a Benedicto Kondowe adati chipani cha DPP chaonetsa kuti muchipani muli vuto kotero kuti nkofunikiranso kuchitapo kanthu. Ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa mikangano ikayamba chipani chimagawanikana chifukwa chonena kuti mwina aliyense kapena akuluakulu ena kuyang'ana za 2030 zimene nthawi zambiri zimathandizira kuti chipani chithe nthawi ya chisankho isanakwane. Ndiye tithokoze kuti akuluakulu azindikira kuti muchipanimo mulibe kuyanjana komanso kuti mwina chisawawa chayambika
ndi njira yabwino yokonza kuti chipani chikhale choyanjana, chikhale chogwirizana. Ndipo a Ernest Thindwa kasilu inanso pa nkhani za ndale anati zimene zayankhulidwazi zikusonyeza kuti pali anthu ena amene samamveredwa akakhala ndi zochita zawo. Zonza kuti mwina anthuwo akusowa mpata woti achite zomwe akufunazo kupyolera mu chipani nde akuzitengera pa iwo wokha. Chomwe chikufunika mwina ku chipani cha DPP chitakhala pansi nkuunika kuti kodi ndondomeko zomwe chipani ichi chinayika ndizokwanira zikuthandiza anthu omwe akufuna kuyankhula, omwe akufuna kupereka maganizo pakachitidwe ka zinthu kuyendetsa chipani ngakhale popikisana pa mpando ina. Chipani cha DPP chidapambana pa chisankho chimene chidachitika chaka chatha mwezi wa Seputembala kuti chibwererenso mboma patapita zaka zingapo chili kunja kwa boma. Ntchito yosamutsa nzika za dziko lino zimene zikuthawa ziwawa ku South Africa ati itha lachitatu sabata ino. Malipoti akusonyeza kuti pofika pano Amalawi opitirira 56,000 ndi amene abwerera mdziko muno kuchokera ku South Africa. Nzika za dziko la South Africa zakhala zikuchitira mtopola nzika za mayiko ena kuphatikizapo Malawi ponena kuti zimalanda mwayi wa ntchito. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Commissioner wa Dodma Wilson Morin ati mabasi omaliza azanyamuka lachitatu masana kuchoka mdziko la South Africa komwe akukatenga anthu omaliza. Iwo ati kuyambira pa 13 August Malawi omwe akufuna kubwerera mdziko muno azigwiritsa ntchito ndalama zawo. Komabe iwo ati boma silisiya kuthandizira anthu omwe akufuna kubwerera ku Malawi ngakhale kuti anthuwa azigwiritsa ntchito zawo pofuna kubwerera. Mwa anthu omwe afika ku Malawi kuno 38,866 ndi abambo, pomwe 17,857 ndi amayi. Ana omwe sanadutse zaka zisanu alipo 3,988 ndipo 694 ndi amayi oyembekezera. Ndipo anthu asanu ndi awiri ndi omwe adamwalirapo chiyambireni ntchito yosamutsa anthu kuchoka mdziko la South Africa. Ana opitirira 520,000 mboma la Blantyre alandira katemera oteteza ku nthenda ya polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu February chaka chino. Mkulu oona zakapewedwe kamatenda ku konsolo ya bomali a Innocent Mvula wati konsoloyi yakwanitsa kufikira ana onse amene imayenera kuwafikira. Amvula anena izi pamene amalengeza za gawo lachinayi la ntchito yopereka katemera wa polio ku Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti. Polio ndi nthenda imene imayambitsidwa ndi kachirombo kotchedwa poliovirus kamene kamafala kudzera mu zakudya za umve komanso pokhudzana ndi thupi la munthu yemwe akudwala nthendayi. Nthendayi akuti simaonetsa zizindikiro nthawi zambiri koma ndi woopsa chifukwa imatha kuyambitsa ulumali wosachizika komanso imfa. Akatswiri a za umoyo akuti munthu akadwala nthenda ya polio samachira, koma nthendayi atha kuyipewa polandira katemera yemwe unduna wa za umoyo wakhala ukupereka kwa ana mdziko muno. Chaka chino katemerayo waperekedwapo kale magawo atatu. Mkulu woona zakapewedwe kamatenda mboma la Blantyre a Innocent Mvula ati gawo lachinayi la katemerayo layamba lachiwiri mzabatayi ndipo akufuna atafikira ana pafupifupi 527,000 azaka zosakwana 10 mbomalo. Tinakonzekera bwinobwino makamaka kukathana ndi zimene zikanatha kubwezeresa zimene zizo mbuyo. Nditha kunena panopo kuti mukudziwa mbuyo mutakhala ndi malaundi ena atatu, iyo ndi namba 4 mwina mafunso amabwera onena kuti chifukwa chani akubwera malaundi osewa. Ndiye zonsezo ndizoti tinayesera kukapeza ma communities athu ma local leaders kuti akathe kumvesesa chifukwa chani boma laganiza kuti likakhalenso ndi laundi namba 4 imene ya campaign. Mdziko la Malawi muliri wa polio unabukapo mchaka cha 2022 ndipo boma linayamba kupereka katemera kwa ana kuti azikhala otetezedwa. Kuyambira nthawi imeneyo dziko lino lakhala lilibe anthu amene ali ndi kachirombo kuyambisa nthenda ya polio kufikira kumayambiriro kwa chaka chino pamene mwana wina mu mzinda wa Blantyre anapezeka nako kachirombo ka nthendayi. Anthu okhala pa chilumba cha Likoma apempha boma kuti lichite manjawi ndi kutsiriza ntchito yomanga Likoma jete. Ntchito yomanga jeteyi inayamba zaka zisanu ndi zitatu zapitazo ndipo imayembekezeka kutha mchaka cha 2021. Makoyi chilangiza ali ndi zambiri kuchokera ku Likoma. Kampani ya Motor Angel
yomwe ndi yomwe ikugwira ntchito yomanga dokoli inasiya kugwira ntchitoyi mchaka cha 2023 potsatira kuti boma linalephera kupereka ndalama zomalizitsira ntchitoyi. Poyankhulapo mmodzi wa mafumu pa dokoli Nyakwawa Chamba anati kuchedwa kwa ntchitoyi kwadzetsa mavuto ochuluka kuchita za maulendo pa dokoli. Zinthu zathu zambiri tikabweretsa kuchoka kuntunda zimalowetsa ndalama zambiri pozichosa msitima timagwiritsa ntchito maboti a private pamene jiti jakasegulidwa katundu yense amene tizitenga nayo kuntunda kuti tikuzapangira chitukuko kuno kulikoma azisisa tizingosisa direct pa jiti. Polankhulaponso mmodzi mwa anthu okhala pa chilumbachi Jikemu anati iwo akuganiza kuti ntchito yomanga dokoli ikuchedwa kumalizika chifukwa cha kulowera kwa anthu andale pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa nduna za umoyo ndi ukhondo komanso yemwe ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo pa chilumba cha Likoma Charles Chilambula anati boma lapereka ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha kuti zithandizire ntchito yomaliza kumanga dokoli. Ndi chitsimikizo kuti ukamatha mwezi wa August tikuyenera kukhala kuti jet yathu yatha anthu tikutsikirapo chifukwa 5 biliyoni aperekedwa ku Moda Angel. Sinimayembekeza kuti basi akangulandira athu obwera nthawi yomweyo komabe sipakuyenera kupita masiku ambiri. Bwana wamkubwa wa boma la Likoma Abubakar Nkhoma anati kumalizika kwa dokoli kungathandize kwambiri pa ntchito za malonda komanso kuchepetsa ngozi pa chilumbachi. Tolisisa kuti zonse zomwe angatifunse contractor kuti tithandizirepo ifeyo tigwire mwachangu kuti ntchitoyi ithamange posachedwa apa kuti anthu ayambe kukwerera pa jete ya tsopano. Ofalitsa nkhani ku nduna za mtengatenga Chikondi Chimala anatsimikiza kuti boma linaperekadi ndalama zomalizitsira ntchitoyi koma analephera kufotokoza kuchuluka kwa ndalama zomwe bomali linapereka ku ntchitoyi. Mkulu woona za maubale ku kampani ya Moda Angel Thomas Chafunya anatsimikizanso kuti kampani inalandira ndalama zomalizitsira ntchitoyi koma anati sakudziwa kuchuluka kwa ndalamazi. Malingana ndi thumba la chitukuko la Public Sector Investment Program, ntchito yomanga dokolo la Likoma inapatsidwa ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha mchaka cha 2025 komanso 2026 kuti zimalizitse ntchitoyi. Tipitiriza kupatsirani nkhani izi zikatha izi. Makolo ndiwo nsanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku Mazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa imbani 4277 kapena tumizani email ku info-desk@mazim.mw komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. Mazim kukubweretserani mtendere wa mumtima. Kupitirira ndi nkhani izi, mkulu wa bungwe la CDD ya Sylvester Namiwa wakhala ali m'manja mwa apolisi koposa sabata tsopano pamene akuyankha milandu iwiri. Izi zili choncho pamene bwalo la milandu lasintha tsiku limene lidzamve pempho lawo la belo kuchoka lero kufika mawa. Amene akuyimira Namiwa pa milanduyi Gift Mwenye akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu wa Isaac Salima. Ndizoona kuti koti limva pempho loti Namiwa atulusidwe azikamvera mlandu ku nyumba lizamvedwa ndi koti lalikulu pa lachinayi nthawi ya 10 koloko lachinayi pa 13 August nthawi ya 10 koloko. Oyamba tinapatsidwa tsiku la pa 12 limene lili Mmawa komano tamvetsedwa kuti pali zofunikira zina zimene akoti aupanga msonkhano wawo kweni majaji ndiyeno zimene zofunikirazo mayenekera kuti isogole ifeyo bail application yathu ikhale pambuyo pa zimenezo. Amenewa pakadali pano tingalene kuti ali bwinobwino kweni ndizalongosola bwinobwino za mmene akukhalira lachinayi tikamaliza pempho lathu ku bwalo lalikulu. Akatswiri pa nkhani zomangamanga ochokera m'mayiko aku Africa ayamba zokambirana zofuna kulimbikitsa ntchitozi m'mayiko mwawo. Nduna ya zamtengatenga Jape Mhango
yatsekulira msonkhanowu umene ukuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Mmawawo amhango atsindika kufunikira kwa mgwirizano pakati pa sukulu za ukachenjede, boma komanso mabungwe pofuna kuti mayiko amu Africa azikhala ndi nyumba komanso misewu yapamwamba. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi yavomereza kuti mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu ukupitiriza kuchitisa kuti zitukuko za zomangamanga mdziko muno zizikhala zosalimba, ndipo ena mwa omwe amachita mchitidwewu amakhalanso anthu ophunzira bwino. Apa ajape muhango ati boma likuchilimikabe kufuna kuthana ndi mchitidwewu ndi kuonetsetsa kuti zitukuko zikumangidwa zolimba, moti anenetsa kuti boma sililekerera munthu wina aliyense amene angapezeka kuchita mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Kumbuka kuti panopita nyengo yovuta kumabwera ma cyclone Fred, cyclone Chad, zonse zikachitika zikumapakisa zikumatonongera zinthu zimene tinamanga kale. Kodi kupopera kutsogolo tipange bwanji ndipo Afrika pakali innovation pamene pacha. Tizimanga zinthu zolimba zimene otati nyengo ya sintha, otati mvula yagochuka maka zizikhalabe zilipo. Ndizoona kuti nthawi zonse anyamata athu amene anapita ku masukulu awo kachenjede apa mmwamba ndapita masogolera kupanga zinthu za chinyengo. Chifukwa tikamana kuti uyu ndi architect, uyu ndi engineer, uyu ndi kuti surveyor, anthu ophunzira kwambiri. Ndamene masogolera chimachitira kuika ndi kuti iwo waja anali pakati pa ntchito meneji. Ndipo wachiwiri kwa Vice Chancellor wa Malawi University of Business and Applied Sciences Anansi Chitera ati mkumanowu ndi wothandiza polimbikitsa mgwirizano pa chitukuko, ndipo sukuluyi ndi yodzipereka kuchita kumbali yake pa chitukuko. Ifeyo ma academicians ndi anthu amene timapanga ma research ndi kumaona kuti kumapanga kumabwera ndi ma ideas onena kuti development yathu kuti ikhale bwino tikuyenera kupanga izi ndi izi, koma zimene zonse sizingatheke ngati government palibe, zimene zonse sizingatheke ngati industry palibe. Tikufunika kuti tiwekere limodzi. Mawu ake mtsogoleri wa iwo amene akonza mkumanowu a Innocent Musonda kuchokera ku University of Johannesburg ati mayiko amu Africa ali ndi chuma komanso katundu yemwe atati amugwiritse bwino ntchito atha kuthandizira ntchito ya zomangamanga posadalira kwambiri thandizo la mayiko komanso mabungwe yakunja. Mkumanowu chaka chino wakhazikika polimbikitsa mgwirizano ndi luso pomanga zitukuko zopirira ku ngozi zodzakamba kakusintha kwa nyengo mayiko amu Africa. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Jefferson Kadzipatike agona mchitokosi cha polisi atawamanga dzulo pa nkhani yokhudza misonkho. Ofalitsa nkhani za polisi a Gladys Chiwaula adatsimikiza za nkhaniyi. Achiwaula adauza Times kuti Kadzipatike adadzipereka okha m'manja mwa polisi koma sananene za polisi yomwe akuwasunga. Iwo ati bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA ndilo lingafotokoze zambiri pakadali pano. Mercy Matonga wazambi zambiri mu ripoti iyi. Achiwaula anauza Times kuti apolisi sangayankhule zambiri pa nkhani, koma bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndilo lingayankhulepo. Koma titafunsa nthambi ya MRA kudzera mwa oyankhulira wake Auma Chalulu anauza Times kuti nthambi simayankhula zokhudza anthu amene amapereka misonkho. Koma mawu ake ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwera anati akukhulupirira kuti kumangidwa kwa Kadzipatike ndikokhudza ndale. Nkhani metapeza kuno akuti iwo akuzidwa kuti pali nkhani za misonkho. Ndeto seti madziwa kuti nkhani za misonkho bwenze MRA yeti angobwera nkudzafunsa kuti kodi misonkho unaenda bwanji. Ndipo choseketsa choonetsa kuti izi ndi mantha DPP oti akamuona Kadzipatike akuona kuti first 11 ya Malawi Congress Party pa nkhani za malamulo nda ameneyi. Zoonetsa zodabwitsa zoti ali ndi ma certificates oonetsa kuti wakhala akulipira misonkho koseko. Koma mara wati adzangomufunsa akuona ngati akamutsekera ampatsa mantha ankhazika chete amkhazike bize kumapanga zina zinthu zoti zosagwirizana. Kumangidwako kukutsatira kufufuzidwa kwa maofesi a Kadzipatike ku Lilongwe komanso ku Mzuzu komwe nthumwi za MRA zinapita ku maofesiwa ndi kulanda mafailo komanso makompyuta a anthu ogwira ntchito kumalowa. Kampani ya Ejenko yakhazikitsa malo opangira magetsi ya mphamvu ya dzuwa okwana 10 megawatts m'boma la Salima. Nduna ya zamagetsi a Jean Matanga ndiyo inayatsa magetsiwa ndipo inati pali chikonzero chofuna kuchulukitsa mphamvu zomwe dziko lino limapanga pofuna kuthana ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi.
project imene tikhati kuyembekezera ngati Malawi tikhati kufotokozera mtundu wa Malawi tikhati tidzakhala ndi magetsi asola kusalima zimenezo zatheka. Lero tapanga commission power plant imene iyo panga generate 10 megawatt ndiye komano kungokumutsa mtundu wa Malawi kuti project imene iyi ndiyo kuti idzakhala ikupukusa magetsi okwana 50 megawatt koma panopa ndi first phase imene tapanga 10 megawatt ndene kuti ndizakhala zosangalatsa kwambiri zatheka. Magetsi tayatsanso panopa magetsi tukamba pano kuchoka pano kupita kuma line athu a Eskom kuti utumikire mtundu wa Malawi. William Nyabunya ndi mkulu wa bungwe la Ejenko. Yamike kuti yatheka 10 megawatts yomwe panopo tikugulitsa panopo Malawi kulandira magetsi ochokera kuno ku Salima Solar ndi nthawi yachisangalalo kwambiri ifeyo ngati Ejenko. Mukudziwa kuti anthu amene akufuna magetsi akuchulukira tsiku ndi tsiku ndiye chifukwa chimenecho ifenso tukangalika kuona njira zina zoti tionjezere magetsi ngati boma. Chifukwa ndife kampani ya boma tikukhala chindunji kuti tionetsenso kuti magetsi akukwanira dziko muno. Ndiye tinima project mukudziwa project ya Mpatamanga ku Shire River ya 358 megawatts komanso tinima project ena amene tikupanga kuno ku chigawo chapakati. Cholinga chathu ndichoti tichotse kudalira Shire River kuti zidaliranso mitsinje ina. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomitu yake. Akuluakulu a Democratic Progressive Party DPP ayankhulapo pa zakusowekera kwa mwambo komanso mgwirizano kumene ati kwakula mchipanichi. Boma la ntchito yosamutsa Malawi amene akuthawa ziwawa mdziko la South Africa itha lachitatu sabata ino. Ndipo nkhani zina ana opitirira 520,000 mboma la Blantyre alandira katemera wa polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu February chaka chino. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba *1895#. Munali ndine Thabi Kamwangala Munifumbo.